Hola amigos, bienvenidos a Juguetes Felices. Hoy tengo un huevo sorpresa de Pocoyo. Pero antes de ver las sorpresas que tiene adentro, vamos a ver este peluche de Pocoyo. ¡Hola! Hola Pocoyo, ¡qué alegría verte! Mira, Pocoyo usa un gorrito azul con aletas. Su ropa es suave. ¡Quiero salir a jugar! A Pocoyo le gusta descubrir el mundo y cada día aprende algo nuevo de él. Es un niño muy alegre y tiene 4 años. ¡Sí! ¡Súper! Hay que empezar quitando todas las piezas de nuestro huevo de Pocoyo. Y voy a empezar quitándole sus piernitas. Con ella sale a explorar el mundo. Aquí tengo sus manitas. Pocoyo es un niño cariñoso y afectivo. A veces puede enojarse, pero no lo hace a propósito. Él va aprendiendo a ser un mejor niño cada día. Aquí tenemos su chaqueta azul. Pocoyo siempre va vestido de este color. Ok, hay que quitar su gorrito con aletas. Pocoyo es un niño muy curioso y también es inteligente. Ahora solo nos queda su cara. Quitémosle su boca. Me han dicho que Pocoyo a veces usa chupón, pero que lo esconde en cuanto alguien más lo ve. Ahora sí, hay que quitar toda la plastilina amarilla para descubrir las sorpresas que hay adentro. ¡Aquí vamos! ¡Wow! Hay muchas sorpresas divertidas aquí adentro. Vamos a abrirlas todas. Y vamos a empezar con un huevo sorpresa amarillo. ¡Yupi! ¡Nos salió Pocoyo! ¡Fum! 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 Pocoyo está lanzando burbujas de jabón por el aire. Burbujas, burbujas, volando por el aire. A Pocoyo le encanta jugar al aire libre. Sí, me gusta jugar con Pato, Eli, Lula y Pájaro. Hay que abrir esta caja de Mystery Minis de la película de Moana. ¡Yupi! ¡Nos salió Moana! ¡Ey! ¿Qué tal? Aquí andaba explorando por el mar. ¿Han visto a Maui? Mira el hermoso cabello rizado y oscuro que tiene Moana. ¡Ey! ¿Me invitas a subir en tu barco? ¿Sí? ¡Claro! Así buscamos a Maui juntos. ¡Disfruten el mar! Nosotros vamos a ver un peluche que también vive en el mar. ¡Es Dory! ¡Hola! ¡Qué bueno que me recuerdas cómo me llamo! Dory es un pez azul que tiende a perder la memoria. ¿Dónde estoy? ¡Qué feliz estoy de conocerte! Dory es una de las criaturas más alegres y optimistas que hay en el mar. ¡Súper! Hay que ver esta figurita de Pato. Mira el sombrero verde de este gran amigo de Pocoyo. Es un pato y también se llama Pato. Tibirip, tip, tibirip, tip. ¡Hola!
me voy. Abramos una bolsa de trolls. ¡Wow! Nos salió Maddie. Ella tiene cabello y piel azul. ¿Alguien quiere cortarse el cabello en mi salón de belleza? Maddie corta, tiñe y peina el cabello de muchos trolls. Tururup, tururup. ¡Chao! Me gustaría abrir un juguete de Frozen. ¿Quién es? ¡Wow! La princesa Anna. Ella es hermana de Elsa. Ajá. Pero me pregunto dónde está. Anna lleva un vestido de fiesta. Dejemos que baile un poco. La. Voy a buscar a Elsa. Adiós. Nosotros vamos a abrir una caja de Mystery Minis de Disney. ¿Reconoces a esta linda sirenita? La. Sí, es Ariel. Mira qué ojos grandes tan bonitos. Me encanta su cabello rojo. Gracias. ¿Te gusta el mar? Sí, a mí también me encanta. Creo que ellas dos se llevarían muy bien porque les encanta explorar el mar. Ok, es momento de abrir una bolsa sorpresa de Masha y el oso. ¡Wow! Es Masha con su ropa de invierno. Sí, así no me da nada de frío. Ya veo, porque estás comiendo un helado. Espero que no vayas a hacer muchas travesuras hoy. Puede ser. Y aquí tengo un juguete de Ellie. Es una elefantita y excelente amiga de Pocoyo. Tiene una mochila azul y una banda amarilla. ¡Wow! Parece que hoy van a jugar a las burbujas. La. A Ellie le encanta bailar con Pocoyo. Aquí tengo un paquete de Shopkins temporada 5. ¿Y su carita? ¡Aquí está! Sí. ¿Adivina qué animal soy? ¡Mira! Las hojas de esta planta se mueven. ¡Oh! Nuestro segundo Shopkin es una hermosa tetera. Aquí se mete el agua, se sujeta y se sirve. ¡Adiós! Vamos con mi última sorpresa, una bolsa de minifiguritas de Lego. Oh, es la cuarta vez que me sale Stitch en estas bolsitas.
Me caes bien, pero espero que salga alguien diferente la próxima vez. ¡De lujo! Gracias por visitar mi canal Juguetes Felices. Nos vemos hasta la próxima.